Киһи хас биирдии барыта киһи кыыллаах, ол кыыма кыыла уонна куйаарын таһыма, таҥараны таһыма, айыылары кытары ситимэ, далаһа буолар киһи эрэ таһыма. Киһи буолар тапталы билбит киһи, тапталыгар арыллыбыт киһи бу бэйэтин кутун аны ол хайаан даҕаны кими эрэ таптыыбын диэн буолбатах. Эн тапталгын олоххо арыйыы, эн тапталгын бэйэҕэр арыйыы, аан дойдуга атын дьоҥҥо барытыгар арыйыы. Ол аата киһи кутун ыраастааһына. Киһи кутун бу хаххалартан, араас мааскалартан, атын кимиэхэ эрэ сөп буола сатааһынтан, кимиэхэ эрэ дакаастыы сатааһыныттан ол онтон босхолонуута буолар. Инньэ гынан бу таптала уонна кырдьыга бэйэтин дьиҥ кырдьыга бэйэтин билиитэ ол аата дьиҥ кырдьыга диэн киһи бэйэтин билиитэ бу олоххо туох суоллаах-иистээх кэлбитин онтукатын билиитэ ол киһини үөһээҥҥи айыылар таһымнарыгар таһаарар. Оччоҕуна эрэ киһи бүүс-бүтүннүү сэниэтэ барыта хамсыыр, онно ол сэниэтэ хамсаатаҕына киһи тутулукка, дьаллыкка наадыйбат буолар.